Çınar, rengarenk çiçekler toplayıp neşeyle şarkı söylüyordu. Birden patikadan sapıp kendini dev ağaçların olduğu bir ormanda buldu. Kocaman gözlü Bambi yanına yaklaştı. Nazikçe burnuyla omzuna dokundu. Zıp zıp tavşan minik burnuyla Çınar'ın elini kokladı. Sonra zıplayarak gülümsedi. Çınar etrafındaki hayvanları gördükçe gülümsedi ve hiç korkmadı. Oyunlar oynayıp şarkılar söylediler. Orman sesleri yankılandı. Bambi, Çınar'a ormandan çıkış yolunu göstermek için önden yürüdü. Zıp zıp tavşan da zıplayarak eşlik etti. Arkadaşları ona cesaret verdi. Çınar ormanın dışına çıktığında kendini güvende ve mutlu hissetti. Artık ormanda kaybolmaktan korkmuyordu. Yeni arkadaşları olmuştu.